apana abantu ni ibintu bisanzwe gusa. Mwabona umukobwa wapfuye Bujumbura yariteguye ko yopfa. Imana iziza hari umwizi yaje kukwiba akabakubwira ngo none ndaza kukwiba. Oyaye ahubwo ni Imana na Imana. Yesu we Imana nayo izoza kumwibya. Igice cya 6 mwahabonye umurongo wa mbere mwasome. Dusome ubutumwa bw'isi ko bwanditswe na Matayo 6 gutangiriraho. Bibiliya irazo ngo mwirinde ntimugakorere ibyiza byanyu imbere y'abantu kugira ngo babarebe, kuko nimugira mutyo ari ntangororano muzagororerwa na so wo mu ijuru. Amen. Amen. Mwumvishe kuti ijambo ry'Imana ritubwiye ngo mwirinde timugakorere ibyiza imbere y'amaso y'abantu kugira ngo bakurebe. Bwana Yesu asifiwe. Ijambo ry'Imana ryonyine riratubwira nuko nyosoma gusa kicara ijambo ry'Imana nyo bari bahaye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngo mwirinde timugakorere ibyiza imbere y'amaso y'abantu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tuzamure ibiganza kwanza twese. Hallelujah. Tuzamure ibiganza mwese. Hallelujah. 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 Amen. Tuzamure kandi ibiganza twese. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Twese tuzamure ibiganza. Kubera mufite amaboko hari ibintu nibimuga bisaba amaboko ariko tamaboko afite. Ariko mwebwe mufite amaboko muzamure ibiganza mwese. Hallelujah. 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 Ijambo ry'Imana riratubwira ngo mwirinde timugakorere ibyiza imbere y'amaso y'abantu kugira ngo kubakurebe. Bwana Yesu asifiwe. Wokora ikintu kugira ngo bakurebe, wokora ikintu kugira ngo mugezi wawe akurebe, wokora ikintu kubera pasiteri akurebe. Oya uzi wihenda. Ahubwo wokora ikintu kubera Imana wo mu ijuru ikurebe. Bwana Yesu asifiwe sana. Timugakorere ibyiza imbere y'amaso y'abantu. Amen. Wogira ikintu ukagiye mugenzi wawe aje akagusaba akapezi no huzu gende kwambara gende kwikanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukamuheza kandi n'umutima ukunze. Apana kumuheza n'imitima ibiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Apana kumuheza n'imitima ibiri. Ahubwo umuheze ubikunze. Umutima wawe unezerewe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mugenzi wawe akaza akakubwira ngo kanaka peza ihuzu yanje nyarigiye kwambara nyasanze icafuye. Ukamuheza ihuzu. Wamuhaye ihuzu ariko rinda winjira mu ikanisa. Bama bavuga ngo iyo huzu wambaye iko nzabona kanaka yambaye. Ukamuvuga ngo niyanje nijo nyamutije wihenze. Ahubwo woceceka. Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Woceceka ukababwira abantu babakubaza. Abo bantu bazabakubaza bazavuga ngo igihe wawe usenga uzubona umutwe yagukoraho. Oya ni Satani yo nguru. Azashaka kugerageza ahantu hose akugerageza arebe kutoreka gusenga. Ariko Imana iri kumwe nawe. Wirinde tugakorere ibyiza imbere y'amaso y'abantu kugira ngo bakurebe cyane. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Uwo muntu aje kugusaba ihuzu yabonye abantu bose yaje iwawe kubera uruwera w'Imana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwirinde timugakorere ibyiza. Iryo jambo rizariguma mu mutima wanje cyane. Ahubwo muzoza mugira ibintu zose kubera Imana wo mu ijuru akurebe. Apana abantu ni ibintu bisanzwe gusa. Mwabona umukobwa wapfuye Bujumbura yariteguye ko yopfa. Imana iziza hari umwizi yaje kukwiba akabakubwira ngo none ndaza kukwiba. Oyaye ahubwo ni Imana na Imana. Yesu we. Bwana Yesu asifiwe. Imana nayo izoza kumwibya. Imana izoza kukwiba. Abakiranutse mu mitima yabo Imana izobatwara. Ariko abadakiranutse muzosigara. Ariko mwebwe nyaje kubwira ijambo ry'Imana. Mwitondera amategeko y'Imana. Musenge mukuri no mu mwuka. Musenge mufite ukuri mu mitima yanyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu we.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwirinde timugakorere ibisiza imbere amaso y'abantu. Yesu Kristo mwokozi wacu manisha. Hakika kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Uzoza ureba mugenzi wawe yambaye ikintu umugirire imbabazi nawe kuko nawe kera niko wari umeze. Hari igihe uzugira ihuza imwe ariko iyo huza ukayifata neza, ariko ni benshi bafite ihuza imwe bakamavuga mana ninga nzoza nyinjira ni ihuza umwe gusa jewe, ariko uzoza ubona mugenzi wawe nawe umuhezi ihuza umugirire imbabazi basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wareba mugenzi wawe yambaye ihuza ishanyaguritse ukamureba ko umuntu utamuzi, wavuye mwese muri abantu mwese n'amaraso ya Yesu mwese. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Muzoza mufashanya, uzoza ureba mugenzi wawe takirato afite umurebe umugirire imbabazi umuheze ikirato, cyangwa imbi ufite ifaranga umuheze agende kugura ikirato. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kandi wamuhaye ikirato wabugize neza, ariko ikindi ukora wamuheza ikirato umuntu yakubaza uko noneho kanaka yambaye, buri munsi zamubona aje atambaye neza ameze nabi, ariko none nyabonye ko yaraberewe. Bwana Yesu asifiwe. Uvuge ni Imana yabikoze, tuvuge ngo ni jewe, uvuge ni Imana yabikoze. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muzoza mwitondera amategeko y'Imana, kubera Imana iri hafi kuza. Imana izotwara abantu bakiranutse mu mitima yabo, tizogutwara wewe ngo kubera ngo zagenda ku mahombi, wasanga uzugenda ku ikanisa buri munsi ukareba kuko babiri babagenda ku ikanisa nyine, ariko wasanga yakiranutse uyu takintu kiri mu mutima wiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ariko uyu nguyu akagenda rimwe mu cyumweru kimwe, ariko ubundi buri munsi nasohoka mu busambanyi niwe, kubwizi niwe, abakobwa niwe. Oyaye. Ahubwo muzoza mukora isa. Haleluya. Haleluya. Muzoza mukora ibibereye imbere y'Imana. Bwana Yesu asifiwe. Ariko musenze kuko muri babiri ugasenga ukagira Imana, Mana ndi imbere amaso yawe kuko ugirira neza umuryango wanje, Imana izokumva. Ariko imba ufite ibyaha taco amasengesho y'umunyazana ubisa ko imbere y'Imana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ahubwo muzoza mukora ibyiza Imana ishaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muzoza mukora Imana ishaka, muzoza mugirira neza bagenzi banyu, kuko uhaye mugenzi wawe ikintu umuntu yakubaza ino huzuni yawe umubwire wawe usanga dusa. Apana kuvuga ngo kuko umpaye umuntu ikirato kamagenda ko nijonya muhaye ikirato nijonya tacho awukora tangorora nuzobona ta kintu na kimwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ahubwo uzoza ukora ivyiza Imana ikurebe, apana abantu bazogufasha iki tacho, abantu bazogufasha iki tacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuzamure ibiganza twese. Haleluya. Muzamure ibiganza mwese n'abari inyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Yesu asifiwe sana. Shira kisimba gatoya gusa umwanya ugiye. N'abayumbe ba hano abaci imbere dufatikanye twese n'abarazwe bamwe nyine baze bose. Amen. Ndabashimiye cyane ko baciye mu mwuka gusa murambabarira, ariko ngiye guheza abandi umwanya. Amategeko nyababwiye mugende muyakurikirane, mugende mwubahe amategeko y'Imana yashizeho, mwubahe amategeko y'Imana yategetse. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Uku nyababwiye muzobikore, kubera ni ijambo ry'Imana, si jewe nyabibabwiye, ahubwo ni Imana yarindi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Turamaze ijambo ry'Imana ribaganze. Amen. Yesu ashimwe. Twongere ijambo ry'Imana amashimwe. Reka twakire pasiteri asengere umuvugabutumwa wa kabiri. Mwami Yesu wera usumba byose, turagushimiye kubw'ijambo ryawe Mana. Wewe wenyine ukiranuka, wenyine ugira neza,
ashimwe Yesu Kristo mwungeri wacu dukunda. Ndagushimiye kubw'ijambo ryawe twumvise. Niwe Mana ukomeza kumvisa imitima y'abicaye, kuko umwanditsi Yakobo yabivuze, wahiriwe uwumva ijambo agakora ivy'iryo jambo, kuko ijambo ryawe riza ntiriza ari ugupfa kurivuga cyangwa se ngo rize ise nka wa mutezi wariteye ku kara, ahubwo rize mu butaka bwiza kugira ngo abicaye babashe kumva kandi bashe mu ngiro. Ndagushimiye kuko watuzaniye message Mwami Yesu, utudukorera ibyiza imbere y'abantu, ahubwo Mwami Yesu uzodukora tubikore mu ibanga, kuko niwo gushimwa, niwo guhimbazwa, niwo guhabwa icubahiro. Ndagushimiye Mwami Yesu kuko uhagurukije abana bato kugira ngo bavuge ijambo, baririmbe, bakora ibyiza kugira ngo ari wowe ushimwa. Ntihagire data wera n'umwe ubishimwa, ahubwo ashimwe data wo mu ijuru. Ugize neza kuko ari uzi ukora ibirenze ibyo dutekereza n'ibyo tuvuga. Reka imbaraga za Yesu Kristo zikomeze zibuzure kandi babikore bashize amanga. Ubatinyure urubyiruko rw'abahungu n'abakobwa Mana bahagurutse kugukorera, ubuzuze ubuntu n'imbabazi zawe kugira ngo babashe kubikora neza. Ubuzuze ubwenge, ubuzuze imbaraga, kandi ubahe gusoma ibyanditswe babyumve kandi babisobanukirwe, kandi ubarusheho guhagarara imbere y'abantu bashize amanga. Asante data kuko uri umwungeri mwiza, kandi niwe mwigisha usumba abigisha bo mu isi. Habe na Nikodemu ntiyabasha gusobanukirwa ijwi uvuze, ariko arakwegera Mwami Yesu nka mwarimu mukuru uramusobanurira. Ndabizi kuko uri mwarimu mukuru usobanurira abigisha batandukanye bakabyumva kandi bakabishira mu ngiro. Data ndagushimiye kuko ijambo ryawe twumvise, kwerekana abandi bakomeje kubivuga binyuze mu ndirimbo ndetse no mu ijambo ryawe, babashishe bashoboze